Pholoni constituency ke palo Chandra Singh Pro arong APHL se tower program amai kang nipon. Pini aruni phai krep ho urmi arni Pholoni constituency ke palo Chandra Singh Pro arong along all party hills leader conference thi hek pen APHL se tower program ajai me ke padopon along Pholoni constituency amai pudhoni ram timung sita chetong dun. Lapen central committee pen dipen rong pi sita chetong dun. Lapen mai kachari pon laki monsing ing tipen si mai chari pon lo. Lason si mai pudhoni ram timung ahin pen lam thi ki jai pon ke hemso pen oronadoi ice cream pen si ilikar bihijan aphan si nangki thak la pen lahen lo ma BJP a party atuma kam lo ma pusi pherang ki atheng no lam thi jai pon son si bang so mai ing samjen pen mesen pen mai pachun pon lo Pholoni pen nangki lo berta jubobe news teg report pay news hin pen takanin jedun jialam the bangke lalo karbiang longar lo non la MLA bang plido MP nudo la pen MSC atu EM atu la pen CM setame alang litum pen common issue alang litum so alang litum common dialogue along ke thegam long bangke lalo na hokle arju setame nitum rada tuma bangke kadu kaweta APHL si phangsi ke kroil tum ke onglo arong tinta sitamen itum meeting nang dun lo plotang te lapen nang chisong dun lo plotang te nitum aphan BJP atum oronadoi nang pipeda jitang lapen hala PMAY hemta nang pipeda jitang lapen job card sitame nang ing than perji lapuson si ke theglong ongpig lo lasi la lo plotang te ilitum lake la non BJP atum MLA MP la pen MSC EM CM atum alang litum puan arleng ke thelo politics alang litum ruling along a leader lo a representative lo alang litum la asu alam ben si rongar soraphan kapap here kachenek polotang te lake herak me alam lo karbiang long politics a purki molong bangke la bangke litum aphi cirui ningkan hokep aphi cirui ju ateng athema non pirtheke lapen na hok adet sitame ban ke development ke claim si ajua anarlo pupe ke sang porwe ke do porwe si na hok tame theglong lo sitame lada karbiang long arlo MLA atuma banke Assam government along ta hang arputa cholong don thekthesi nona bangke hills area department a minister anta ha hills area kali amuni da phansi pache right to that lanta hanta lamthi sida alang itum assi che pat du dun hai he lancho takali halada board chairman ta do Assam government along hoi do last time that dorsing rong hang phanke jata pipe lapen karbiang longar lo MLA tumo phan jatta pipe lasi dorsing rong hanga bangke Assam government along jatta long unde de chairman arpun along unde de porsi ladak karbiang long autonomous council along si alang li inut MLA set si ladak si hala land revenue aboard poka sitame pai clear laben solar sitame tardam prek ta pinyar ni karbi arong kulodang te labang so solar tawe labang so poka tawe ke terakhir manang litum cuma tha labang so abut nang di jok kumata tum si vote nang jok nang litum aphan MP nang apaman labang so MLA nang apaman labang so CM nang apaman ke kumat tum si vote nang jok nang litum aphan cuma tha dam tap fransi masih nang litum aphan niligi pugang tum bangke nang litum ke claim ke dam labang so ora weda da posipinia ni ke bangke labang so ke ther ke hap bangke nang litum ington nang po lapen puthok nang litum labang so bangke ington si labang so $60 rona ta ing pe nang litum ke claim ke dam japhan nili hin pen sitame Pholoni constituency pen sitame nang lipan CM tuliram rong ha phan MP aphan MLA dwan aphan sitame ke tuning ki pati khemalam mang ke la helo lakulang ni milom so